Apa ini? Apa ini ya? Ini kuahnya ya, guys, ya. Ini asli ya.